Hola, mi nombre es Angélica, soy de Special Effects Makeup by Angie. Hoy les estaré demostrando cómo hacer un maquillaje calavera de azúcar. Hi, my name is Angélica, I'm from Special Effects Makeup by Angie, and today I will demonstrate how to do a sugar skull makeup look. Estos son materiales que vamos a utilizar. This is gonna be the materials that we're gonna use. We're gonna start with black and white face paints for our base. Vamos a utilizar pintura negra y blanca para nuestra base. Vamos a necesitar agua para activar nuestras pinturas. We're gonna use water to activate our paints. With that, we're gonna use brushes. Con esto vamos a utilizar brochas. Esto es opcional. This is optional. You can use color paints for decorations. Podemos utilizar diferentes colores para nuestra decoración. También podemos utilizar stones, brillitos, and we can use some stones and some glitters for decoration. Ahora vamos a comenzar con la base blanca. We're gonna start with the white base. We're gonna do X motions. Vamos a hacer en forma de X y comenzamos en forma de X. We're gonna start in X forms. Vamos a cubrir toda la carita. We're gonna cover the whole face. Whole face? Yes, okay. The whole face. Para que sea más cómodo para los niños, yo decidí dejar el alrededor del ojo libre. I decided to leave like the circle of the eyes free because it's more comfortable for the child. Pues ahora vamos a utilizar la pintura negra. Now we're gonna use the black paint and we're gonna do around the eyes, the nose and the mouth. Ahora vamos a utilizar la pintura negra, como ya dije. Vamos a hacer alrededor del ojo, la nariz y la boca. Para los ojos, vamos a hacer un poquito alrededor, unos círculos. Para la nariz, hacemos dos piquitos, una V. We're gonna do the circle for the eye. We're gonna do the like a V for the nose, and we filled it in y lo rellenamos. Entonces después agarramos para la boquita, hacemos un straight line, hacemos una línea derecha y líneas verticales. We're gonna do vertical lines for the mouth. Pues ahora voy a comenzar con las decoraciones. Ya yo empecé la telaraña, hice una línea en el medio y cuatro líneas a los lados. Parecen dos, like, V's. I started with the decorations. I started with a spider web. I did a line in the center and two V's in each side. And I started connecting it with a loop, like a U shape. Las empecé a conectar con una U, como un loop, para conectar cada línea. Y voy a seguir haciéndolo hasta que esté en la parte de arriba. Arriba, ahí está su telaraña. También para él voy a hacerle un pequeño mustache. I'm gonna do a little mustache, un pequeño bigote. Ok,
Ok, ahora vamos a agarrar los colores. Now we're gonna use the color. I use the color blue. Utilicé el color azul porque es su color favorito. It's his favorite color. Now we're gonna use the brush. We're gonna use the tip of the brush and put it in and start dotting around the circle. Ahora utilicé la punta de la brocha, la punta de atrás de la brocha. Agarro producto y lo hacemos alrededor de el círculo del ojo para darle color. To give it color to this the sugar skull. Para darle color a la carabela. Subo un poquito. Thank you. So this is the final result for the boys. See, you can do the spider webs and the mustache and the colors around the eyes depending on what color they like. So aquí está el resultado final de los niños. Del niño puedes hacer colores de lo que le gusta. Puedes hacer una telaraña, un pequeño bigote. Voy a hacer un diseño para niñas. I'm gonna do a design for girls. I'm gonna use these colors. Voy a utilizar estos dos colores. I'm gonna use the brush, esta brocha. Y voy a sumergirlo. Y plano. I'm gonna sumergir. To use flat. And I'm gonna do flat. Y así se va a ver. Y vamos a continuar haciendo eso alrededor del círculo. Now in English. So I'm gonna do around the circle. I'm just gonna flatten out the brush and go around. I'm leaving spaces. Estoy dejando espacio para poder hacer el otro color. Okay. Voy a utilizar otra brocha, el mismo estilo de brocha. I'm gonna use the same style of brush, but a little bit more, a little smaller, un poco más pequeño. Y voy entre medio de esos espacios. I'm going in between the other petals and or spaces. You can overlap, puede poner uno encima de otro. Importa que quede encima del aro negro. Doesn't it matter that you it goes on top of the black line. You can go over it. Puedes ir por encima de él, por encima de nuevo de ese negro para limpiar. To clean the edges, para limpiar las esquinas. Para elevar el look, puedes utilizar pintura, más pintura. You can use more paint para ponerle encima de los pétalos. To tap in more of the paint on the petals. Y agarra escarcha o glitter. Glitter on top of the wet paint. Pones el brillo o la escarcha encima de la pintura mojada y así se pega encima, se pega y usa. Vamos a hacer lo mismo en el otro lado, pero alternando
el color. We're gonna do the same thing to the other side, but we are gonna alternate the colors. Este es el resultado final, espero que le hayan gustado. This is the final result, I hope you like them. Le voy a dejar mi link en el final de este video para cualquier duda o pregunta. I'm gonna leave my link on the end of the video to any questions. Gracias a Gail Borton por darme la oportunidad. And thank you for Gail Borton to give me the opportunity. Thank you. Bye!